And without any further ado, 40 years of practicing whaikōrero and a huge list of initiatives and kaupapa spanning over 4 to 5 decades. Tēnā, whakanuitia mai, ko Ahorangi Piri Sciascia. Yeah, I just have it much shorter. Oh, ke, kia ku nui, kia ku rahi, tēnā koutou, tēnā tātou. Tēnā tā te ātāhua o ngā kōrero. Ka pai. I tēnei rangi. E, i me mai a Tātere ki haramai au te tuku te ētahi kōrero, ahakoa mōku anō, mō tātou kē. Nā te mea hoki ahau hoki koinei te hau kāinga, āe tika tēnā, kei te nehu tētahi tamāhine ātaahua rawa atu nō reira. Ehara i te mate whakamomori, kia mōhio ai koutou, he mate pukupuku. So 16 years in cancer, pretty hard to take. And e ātaahua rawa atu tēnei kōtiro o tātou. Nā te mea ana whanaunga i reira a Ngāti Porou, rawe rā te whakarongo i ngā waiata o Ngāti Porou e kōrogi ana, ki te hāpaitia mai rā e tērā kāinga, e tērā maunga, me ō Ngāti Raukawa, o Ōtaki mai te, te awa o Whanganui, i reira katoa rā, he hui nui ā, i tū ki reira. I tana taenga mai, ahakoa 16 tau, it's only 16 years, Tata ki te 40 ngā motokā nāna i kawe mai. 40 car cortege, ka tēnei momo. Me hou rawa atu ki tō mātou marae. Engari, nō tātou te aituā, kei te mihi ake ki a tātou i roto i taua āhuatanga. Kia ora tātou. Uh, okay. Oh, well, that's done it. Oh, tērā pea. Ā, i tipu ake au i te kāinga rā, nā, whakahua nei i tēnei whakaaro i te mēra, tō mātou, mātou o Pōrangahau, he hunga kore mōhio ki te kōrero Māori. Tōku reanga, me ngā mātua, te nuinga, kāre hoki mātou i rongo ki a rātou e kōrero Māori ana. So we're all second language learners, tipu ake roto i te reo Pākehā. Engari, kei te whakaaro ake au, e, tērā pea. Ā, whakaaro noa au, oh, te, ko mātou ērā, uh, ai, haere ki te kura, reo Pākehā, te kura ako. Engari, haere ki te karakia, he Māori katoa. Nā ahakoa kāre hoki mātou i mōhio ki ngā kupu, ki ngā, engari i rongo mātou i te reo e kōrerongia ana, e waiatangia ana i roto i ngā karakia. Mai i taua wā, ka herea rā te whakaaro ki runga, koinei tētehi tino taonga wā mātou. Haere ki te kura, kōrero Pākehā, ako i ngā akoranga Pākehā, haere ki te whare karakia, ko te reo. Mō te marae, me mai, oh, i me te e korogi ana i te marae, engari i aua wā rā, ehara tērā i te wāhi mō ngā tamariki. Kāre mātou i haere ki te marae. Ka haere ki te marae mēnā he kaimahi, i muri rā. I āianei rā, koirā te mahi. Haere, noho i roto i te pae, i runga i te paepae, kōrero ai, ērā me, ehara tērā i tō rātou tauiri i taua wā. Nō reira, kāre hoki e taea au te kī i rongo māu i te reo Māori e kōrogi ana i runga i te marae. Engari, e mōhio ana, ā, tau ana tō rātou reo i taua wā. Nā te mea te āhua o aua koroua whakamutunga i aua e tamariki ana, ā, he matatau rātou ki te koro Māori. Engari, i te reanga mai ōku mātua, ā, kōrero Pākehā. He, he rerekē rātou, tae noa ki a mātou, ngā tamariki. Engari, te whare karakia. Te pīhopatanga o Waiapu, ngā minita Māori i a Tōpira, Tiopira Tuhiwai rāua ko Ānaru Takurua, ā, koirā ngā minita i au, ā, ka āhua taitama mai, I was getting about a teenager rā, ka huri au ki te ako i te reo. Ā, nā rātou i whakatū mai tō mātou rōpū Māori, nē, koirā te rōpū. It wasn't a called a kapa haka then, he rōpū kē. Nā, and tō mātou, ngā rōpū, te Pāriha o Waipāwa. We were the Cinderella pastorate. o te Pihopatanga o Waiapu. Arā ngā tānga o konei, te Pāriha o Waipatu-mōteo. Rawe. Ngā mea, ngā, ngā whatarau, rātou rā. Tau ana te waiata, ko wā mātou he whakarongo. Ko te reo, ko te pāriha o runga, ko te pāriha o Hikurangi. Kāre hoki e taea tētahi te whakaheke i a rātou wīni katoa, pērā i te Matatini o nāianei. Ērā atu āhuatanga. Oh. Ka mutu tērā i te kāinga haere ake au ki Te Aute. Tētehi o ngā me nui e mātou i Te Aute, ko te reo tuhi. Ka, koirā ka, ka tīmata au te tuhi i te reo. He me nui te tuhi, nē? Ka rongo koe i te reo Māori e kōrogia ana mātou i roto i te whare karakia, me ō rātou, ka puta i tō waha, i te waiata, eh? Ko te kōrero tērā, ko te whakarongo tērā, tēnei ko te tuhi me te pānui. E taea te tuhi me te pānui. Ki au nei, writing maketh an exact man. Nā, ka tīmata rā, ko rongo au i ētahi i ngā whakahē, whakawā rānei, i ngā mea o te panekiretanga e grammatically exact and it, well, pai tērā ki a au. Pai ake tērā i te, te, te tino raru nei te whakarongo ki te reo Māori, kāre e tau ana, kāre i te mārama e aha hoki uh, te taku o, o, o ngā kōrero. Engari mātau o Te Aute te nuinga, waimarie ana i a Hone Taumanu, i tana pāpā hoki, a Moni. Ara mai ngā me o o Whāngārā i piri mai ki a mātau. Ngā me o Te Tai Rāwhiti i piri ki Te Aute i taua wā. Ko Moni tērā, ko Hēmi Leach tērā, ko Peta Awa tērā, i peka mai uh, ki mea rā. I riro i au ngā pukapuka a Tuini Ngāwai mō tētehi tau. Nā rātou i hōmai ki a au. I reira, i, i taku rūma i mērā, tiaki nei aua pukapuka pānui ngā pērā. Nō muri rawa nei au ka mōhio ahau, what a real privilege that was, nē? Te āta kite nei te hōmai rā e taua whānau ki a mātou o, o, o Te Aute. Nei reira ka āta pānui uh, ētehi o ngā waiata a, a te kuia rā. Uh, ko te mea ki a mātou he whakaako atu. Me ngā tanga, te tangata nei a Hone Tamahori, i hoki mai rā i Tonga, he was a nuku alofa, i mua i tana hokitanga mai, uh, hei minita mō mātou. Kaha ai e te kōrero Māori. Pai ake tana kōrero reo Māori i tana reo Pākehā. That's where I first learned about mixed grammars. Bless these food, oh Lord. Tā mātou rongo, ka kata mai a Herbert Carr, ka kata mai ngā, ngā, ngā me o Te Aute, ngā tauira, ka kata atu i te, i te minita, i, i tana Ingarihina, tana reo Pākehā, bless these food. Engari i roto i te reo Māori, mānaakitia ēnei kai. You say in English, bless this food. You don't say bless these food. Engari i roto i te reo Māori, manaakitia ēnei kai. Ne? Koe te rerekētanga. So, ahakoa te kata, he whakaakoranga o roto. Nā te pā nei, mā te āta tuhi, ko mōhio tika tēnei i te roto i te, roto i te reo Māori, a, rerekē i roto i te reo Pākehā. So, ā, ngā kawengi o te, haere ake au i Te Aute ki Mera, ki uh, te whare wānanga o Ōtākou. Uh, he nui ngā kaupapa i, i tīmata i taua wā. I reira ngā tama tō e whawhai ana tō. Ko te, ko te wā tērā o te reclamation. Ehara i te revival, ko wā rātou he whawhai. Ā, i a rātou i Meara, i uh, Ākarana, koirā te pīki whawhai o, o taua hunga rā, i haramai taua. E tū atu mātou ki te whawhai mō tō tātou reo. Ā, ērā atu āhuatanga. I riro i au tētahi tūnga i konei au e noho ana i Heretaunga i Hēhitingi nei, ā, i tona atu au hei tūranga mō te New Zealand Māori Theatre Trust, riro i au rā, puta atu ki rāwāhi. So we went, nei au i konei, waimare ana au i a Kia Ngāwari, koirā te rōpū uh, kapa haka o Korongotā, uh, me Te Arohanui i ahu atu uh, Kia Ngāwari, ā, i whakaurua au ki roto i aua mēra. Kātahi au ka kite, ka rongo i ētehi o ngā tino rōpū, pērā i a mātou mō Waipatu-mōteo, i a mātou e tamariki ana, ka haere tonu tēnei kaupa, ka kite rā, waimarie te uru ki roto, te whakaakoako i ētehi atu rōpū me tō rātou momo. Tō rātou whakahaere he rerekē, kei runga ake rā. Nō reira, kia ora Kaliko, e meatia nei kia whakatairangatia ētehi wāhanga o tō tātou reo. He wā anō mō te pāpara kāuta e koro nei rā. I tipu ake au i roto i aua mēra, koirā tētehi wāhanga kāre hoki au i, te, i wareware au, whakaaro. Ko au te, ko au te tamaiti haere ki te whare karakia. Taku teina me aku eh, tuāhine rā, e haere ki roto i ngā pāti o Pōrangahau. I reira ngā kuia rā i tū pērā i te kopikopi me te whatu ērā āhuatanga i waiata ake. Piki whai unuhia tō tarau kia piki atu au. Au i rongo mātou i ērā waiata katoa. Ka para sole sole ana e. Well, pēnei tonu he reo Itāriana. I thought it was Italian. Nō muri nei au ka kite te para honehone rā. Kia ora rā. so, koira tētehi wāhanga. Engari, waimarie ana au i, i ēnei haere ki rāwāhi. Ai, koinei te wā ka tīmata rā te whiu mai ki au māku ētehi wāhanga o tō tātou reo me te, te mahi o te reo e hāpai. E piri, māu tērā haka e, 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 e kaikaia. Hei kaikaia mō taua mere, mā e, māu e kaia. Ērā mea, ka tīmata te whiu mai a ngā kaumātua māku, oh, uh, nā te mea hoki he tamaiti whakarongo pē. Oh, eh. Ka mutu tērā, uh, i haere au ki Pāmutana hei wareware au te whakauru i tērā mō taku tīmatanga i te, i te kāreti kaiwhakaako o Pāmutana. Kai konei ngā ētehi o ngā tauira, uh, e, e, ērā atu āhuatanga. Tō mātou marae, tā, Te Kupenga o te Māra, mā, uh, Mātauranga. Nō reira, waimare ana au, nā te mea hoki, koirā te wā tuatahi e te tangata i puta mai o roto o Ngāti Kahungunu ko Charlie Maitai. E whakatūngia e ia he hui mō te whaikōrero ki Taihoa. Eh, mahara ake ana i tana tohu mai ki au mō te ringa. Ai, te kōnui, te kōroa, e, ērā atu āhuatanga, nē? Anei rā, te papa, ko te whare, ko te tangata, ko te mate, ko te kaupapa. Mēnā ka mutu i a koe ērā atu āhuatanga, tau rawa. Nō muri rawa mai tēnei ringa mō ngā karakia. Te whakatata. Te whakakore. Te whakamoemiti, te whakawhānui, te whakapūmau. Koira ngā āhuatanga. Nāna taua tauira i, i tukuna mai ki a mātou i, i, i taua wā. Uh, koirā tōku akoranga tuatahi uh, ki te momo whakaaro a Ngāti Kahungunu, uh, i tōku ake. I au i Te Aute, ka tīmata au, uh, ka tū au, ka tīmata te whaikōrero rā, uh, i ērā atu i tō mātou marae, ka koki au ki tērā. Engari, uh, i kite rā au i tēnei tauira i a ia. Nā, ka uru au ki roto o Pōneke, he, he piki mahi te, te whawhai mō ngā wāhanga Māori i roto i ēnei tari. Nā te pē, take mai te ao Pākehā ka tō. I te ture Pākehā ka tahi, i ngā mīnita Pākehā ka rua, me ngā kaupapa whakahaere i whakataungia e ta, aua rōpū. Takea Pākehā rawa atu mai. Tā mātou whawhai i ērā wā, Tērā he wāhanga motuhake mō tātou rā, mō te ao Māori, whakawhānui atu ngā whakaaro o roto o te Toi Aotearoa, ko te Masback i taua wā, i reira, waimare ana au, i reira ngā tāngata pēnei a Kīngi Ihaka, tino Māori nei. Duh. E kore ia whakaae ki ngā Pākehā, ki ngā minita, nō reira, pai tērā ki au, i ora ake ai au i roto i ō rātou haere. Me te Māori rā, e mōhio ana tātou. Uh, tētehi o ngā tino me o te reo i puta, ahakoa ngā taonga, ngā kōrero mō ngā taonga, rawe tērā. So great kōrero for our taonga i puta. Engari te me nui i puta i taua ko te karakia. Nā te mea hoki i tūtū mai ngā pakeke rā ki te whakahaere i ngā karakia i ngā tūwheratanga. I tū ki rāwāhi, i te wā i hoki mai. And we saw it grow, eh? Because like, e, e tae au te kite atu, e tokoiti ngā tāngata i tū i New York. Engari, hei te mutunga mai i Akarana, hei whea mai te mutunga mai o ngā kaikarakia. Me te roa o ngā karakia. E, i te tīmatanga, he poto, he, toko, he tokoiti ngā tāngata. So we had a few people with very short karakia. Engari, by the end of te Māori, uh, kua puta mai ngā tohunga me ō rātou uh, karakia tawhito. So ko, koirā tētahi, and whakahoungia mā e tō mā te, te, te trust rā, i, i mēti ake he, he hui mō ngā kaikarakia, i reira ngā tāngata pēnei i a Pou Tēmara mā te whakahaere i taua me rā. Nā te me, tēnei me i roto i te ao Māori i ēnei wā, he me nui rā. He me nui rā kei te kawea haeretia e tātou. Mō Te Papa Atawhai, mō Te Puni Kōkiri ētehi e aku tūranga e mōhio ana kau Te Papa Atawhai, kāre hoki e roa aku kōrero, engari taua ingoa. Ha? Me pē e whakamāori ai tōna atu mātou pē ki te taura whiri i taua wā, i reira koe. A koe, āe, a mea, a ki, a Wī Te Tau me Kuru Wāka. Ā, ko, ko rātou te hunga i whakataungia ko Te Papa Atawhai he ingoa mō the Department of Conservation. Me ngā whakaaro Māori i whakamāoritia ai taua tērā. Hare i te tari o te whakarāhui o ērā me, engari he papa, papa, arā, he, he, anō nei he waka huia, ko te āta whai, ko te tiaki tērā i te whenua e, e tohu he, he rāhui ērā atu āhuatanga. Nō reira i papa āta whai mai. So, ahakoa i roto i ngā tari a te kāwana, koirā te mahi he whakamāori i ngā kaupapa. Ki tā te Māori e whakaaro nei. E kīia nei a Tīmoti mō te tuo i roto i ēnā waiata kia Māori mai te whakaaro i te tuatahi. Uh, oh. Aroha mai. E taea e koe te tiki ake i te, te mekongarora? I just lost one. Just the second to last one. Uh, tō mātou uh, Ā, ko te marae tērā me tō tātou rōpū a Tamatea Arikinui. Kei te kī atu, e, kua 40, he. Ka mate taku pāpā i te, i te uh, tau 75. Ka whiua ahau ki runga i te pae uh, e ōku mātua i te Hanuera o taua tau. Uh, nō te mea nō te Noema ka mate tana pāpā i te marae o Tākitimu. Ā, ka, ka tū mai te iwi rā, ka me, ka pāta, ka whiua mai te pātai e Te Ōkanga rāua ko Wī Te Tau, nā te mea hoki i tōna ahau hei kaikōrero mō te kaupapa o Tākitimu. Ka whakaae mai taku tipuna, ka tū au ki te kōrero, haere au ki te māhau, ka huri ka tīmata ki te kōrero. Ka tū au rā ki te, ki te kōrero, ka hinga tōku tipuna. Nō reira, ka whiua te pātai, me kōrero au, me mutu rānei. Ērā tū pātai. Nā, i whiua mai ki au, e whakaaro ake tērā pē ko te whakaaro o taku tipuna kia kōrero tonu. He mea nui tērā. Nō reira, mai i taua wā, ko te 70 mā 1975, i whiua au ki te paepae e te iwi, e rātou mā, ā, hei waha kōrero. Ngā piki ngā heke e tama ma, e hika ma, aroha mai, ētehi wā, ai, ka aroha au ki ngā manuhiri ara mai ki Pōrangahau. Engari, nā te roanga me te whakamātau atu, me te, te whakarongo, me te āta kite me pēnei te āhua o te reo ērā atu a hai te mutunga, me te whakatairanga e kōrero nei a mea, a Kaliko. Me nui tērā. Nō reira, mēnā ka tū atu koe i te whaikōrero i ngā wā katoa, oh, tēnā koutou, nau mai haere mai ki Pōrangahau, ka rawe rā te kite atu i a koutou, kāre aku kōrero, engari he mēnā, mēnā kei reira tō reo, ngā kōrero, ngā kupu mō te roanga o te wā i a koe e whaikōrero ana, E kore au e taea te kī he moumou taima tērā, nā te mea kei te whakakī te tūranga a rātou mā. Engari, i rā te teitei, Nau mai, haere mai! Haere mai ki tā tātou marae ki rata o Ngāti Kahu. Ko ora te iwi, he rerekē tērā, he whakatairanga tērā, kia rāngona anō tētahi. E āhua mataku au te, whaka, te, te, me, te whakahua pērā i tōku reo. Nā te mea hoki ko mātou te hunga i whakatipu ake, he whakarongo, he noho, kaua e kōrero. Ka tae ki tēnei wā, oh, he show off kē. I roto i tō whakaaro, kei te whakamate koe, kei te patu koe i a, i, i a koe anō. You're doing it to yourself. Engari, kāre hoki mātou kua rō te wā, kāre e kite ana taua tauira. Nō reira, i me mai te hui whakaaro nei i roto i au, me tīmata. Ah, i, i tōku wehenga i te mass pack rā, ka whakarite mai he tokotoko. Nā Ricky Manuel mai, oi, te ātaahua o taua tokotoko. Eh? Ko Tamate Ariki Nui me tona kupau, ko Iwi Pūpū, kei raro nā Tahu Pōtiki mō te taho tōku māmā, me uh, te taniwha o te tai hauāuru, mō te pounamu tērā. Tini o pou, poutini, e rā mea. Ka titiro au ki rara. Me pēhera? Mēnā ka tango au i tēnei tokotoko, pai ai atu. Nā, a, kia ora tau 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 nā. Nā, ko tae rā ki te wā, ka kōrero mai taua tokotoko, me piki rā koe, me whakamātau ake koe ki te hāpai i tō reo, me ngā kōrero, me te kaupapa, whakatairangatia ake ki runga ki te rangi, heke iho ki te papa. Ko te papa matua, ko te aka matua tērā. Ko te taiapa a Tāwhaki. I kite rā au i ēnei tū kōrero i roto i a, ngā kōrero a rātou mā, kei reira rā te tauira. Herea ki runga, herea ki raro. Mutu! Kaua ki runga anake anahe. I rongo au i ētahi kōrero, kaikōrero o Ngāti Kahungunu, ka rau e whakahua ko wai. Kei runga ake ā rātou kōrero. I au e ako ana, ka mea ake au, oh, te ātaahua. Ka rongo au i taku tipuna, bloody maumau time, te kōrero a te tangata. Hei kōrero pērā, i te kōrero a ia ki a ia anō. Kāre hoki rā te nuinga o te tangata i mātau paku nei ki ana kōrero, nā te mea kei runga ake ana kōrero e tāwēwē ana. Well, he, he whakaako mai, nē? He āta whakaaro me pēhera. Nā reira au ka kī, kei runga, kei raro. Te mutunga iho, e tū ake ana koe i runga i te marae, te manaaki i tō manuhiri, te kōrero ki te whānau. Mēnā kei reira anake, kia ora mō tērā, engari kei whea mai te wāhanga he whakatairanga ake e puta ai te wairua, ngā kaupapa whakate wairua, heke mai i ngā rangi tūhāhā i ngā atua. Me whakamātau atu tātou ngā kaikōrero mai i runga, mai i raro, kia hono ai. Koirā tētahi mea nui. Nā, nā, ka mutu au i, i tēnei whakaaro, uh, whakamutunga, uh, nā te mea hoki uh, he āhua ua o te whakarongo ki ngā tino kaikōrero kōrana, ko au kei te kōrero mōku anō. Engari ka rau i te kōrero mōku, me te kōrero mō tātou. Mō tātou katoa. Nā te mea hoki, ka hoki ki tōku maha tīmatanga rā, e mea ake ana au i tipu ake mātou he reo Pākehā. Te reo o Pōrangahau. Engari i te wā nei, e taea, ngā kōrero i whakahaeretia nō nanahi i runga i te marae, e taea au te kī e hika mā, tōna ātaahua. Ehara nā mātou anake o Pōrangahau, nā te iwi haramai. Ngā tangata pēnei i a Kahutārena. Tangata matatau ki te kōrero. Ngā me o te kura o te whakatipuranga 2000 o Mēra. Ērā tāngata. Nō reira kei te piki tō tātou reo. Kia kaha ki a tātou, kia ora tātou. Oh. Kei te kā tēnei, he. E Piri, te tuakana pāpā, ā, kua riro māku ēnei kupu ki a koe. Hoi anō rā, ngā mihi anō mōu i whakaatu mai, ā, me kī, ki a tātou nei te huarahi i takahia mai i tō kāinga i Pōrangahau, ana, piki tonu, piki tonu i roto anō i ngā kaupapa huhua, engari te piki tonu i te reo, ana ko koe tonu te tauira i te rā nei. Nā reira, ka hoki tonu ngā mahara, ana. I tēnei rā, kua puta mai te kupu akiaki i ngā reanga, i ngā whakatipuranga i a koe, ngā kupu whakahou anō i roto anō i te āhua o Ngāti Kahungunu, ko koe tēnei, ā, kei te mihia, anā, nā reira, ngā mihi anō ki a koe e te tuakana pāpā. Aha, kei hea rā, kei hea rā, kei hea rā te huarahi mōku mō te iwi Māori e. Ara titiro whakamuri ki ngā taonga o ngā tīpuna e. Hei aha rā, hei tikitiki, hei tikitiki, hei tikitiki mō taku māhunga e. Kia koe.